Tu jingkah in jong Pathen lungsetna hichan hi phat kipa um tah imu uvin Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Phat khat kiti jong hi mo a, mo mu thei thei hilou hile hije, hijongle Pakai Pathen in avangbohna lentah eipeh uva, tunia jong hi phat lemcha athuhinga kiloikhom thei ding uva eikoina chung uva amin theng ithangvah uvin kipa thu isei uvin ahi. Tu jingkah a Pathen thu a idinpi ding uva Bible chang kadeilhen khat aumin, chuchu tuni hin hin sim lang u hitin, hichea hin Pathen thu chomcha khat cha manchahna nei u hite. Ipi hijongle tunia hi keima hung ahilouva ahile, tunia hi kipah tah a Pakai lenggam a dinga kalsong nom a mi hijat sopite ho, hijat i um jeh uvin Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Bible chang isim ding u, Luke bung 16na, chang 22 a konin sim u hitin, 24 chan sim u hite. New Testament lama phengmai 98 noiya hin sim pan tang kate. Chuin ahitin ahi, khutdohpa chu athitan ahile, vantil hon ahung pomang un, Abraham anga akoi tauve. Chuin mihaopa jong chu athitan ahile, avui tauve. Chuin thikhol khula ama gentheiya akibol athoh lelin, akhoda le gamla tah a Abraham le a anga tou Lazarus amun tan ahi. Chuin aman aja a, asamin, Kapa Abraham, neilungset in, Lazarus chu akhut jung mu tuijadi kot henlang kalei didap dingin hin solin, ijeh inem itile keima hiche meikonga gimthu in kaume, ati. Pathen in athu ibonchakeiuva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Tunia hiche lai Bible chang hi nangin jong sopi nasimdoh kha jing ding katahsan in. Nasimdoh tengle ipi nagel am ti hi kahin dong nom in ahi. Keiman vang phat masa ho lai jep a konin hiche Bible hi kasimdoh tengle geldoh hi jong hi tampi kanei jin ahi. Adeh in hiche hin pasal ni ahilouva le mihem ni thi dan, hin dan, chuteng le lhunna ding ni aum dan ho atahlang ahi. Hiche ho chu kagel tengle tuni hin sopite ho, eiho Christian ho hi kidang tah a phatah ahi jing laiya, khatvei penga khatvei thi ding ihiuva, hiche thina chu phat achaina agahi jeng pa hi tunin sopite ho nageldoh kha hih uvam kati ahi. Hiche lai Bible chang isim teng ule, thi nina auma, ahilouva le thi dan ni auma, hin dan jong ni auma, chuteng le lhunna ding jong ni aum hi geldoh jingna kanei toh lhonin. American romantic movie hin semdoh director Jerry Sachs in ana sem kum 1990 laiya Ghost ti film khat ana sem chu kageldoh jin ahi. Hiche laiya part ana la ahilouna a cinema ana tho a, gollhang Patrick ahin, chuteng le nungahnu hi Demi Moore, amani hi iven ahile lungset umtah thusim hi atho lhon ahi. Kingaina tah a hinkho aman lhon sung hi Vethem in sot lou hel ahi je. Hijeh chun sopite ho, tunin jong ven, vannoi leiset hinkho hi chomcha bou ahi je. Ipu Mosi in kum 70, kum 80 kadam uvin, kalengmang gam ji tauve, ati bep bep ahi je. Ahinla, hiche chu kum 80, kum 70 hi teitei ding tina hilou ahi je sopite ho. Hinkho khat kiti chu chomcha khat bou ahi je ven. Hiche cinema chu, Patrick chu, mi phalou ho, sapten thugs, eihon, misom iti diu ham, mi phalou hon ahin that tauvin ahile, alhagao chu ama a konin ahung potdoh loi jin, lunghanna lentah anei jin, ama that a hung ho, thatpa chu adel in ahile, adel phan, ama chu boxing ahilouva le kisuhpi ding ati laiya, atha aje gon ahile, tahsa phe ahi talou jeh in, lhagao bouvin hiche chu, hitia eihon naitoh uva, action ahiloule tha chu umthei talouvin, lungdong tah in aumin ahi. Hihen lang hijongle, ima lo theilou nunungin jong, adongmanu, love affair aneipi nu, Demi Moore chunga jong hi, hiche mi phalou ho hin lungvul anei uva, suhgentheina le ahilouva le amaho dinga danger tah ahi hi ahet jeh in ama hin, hiche ho a kona, mi phalou ho a kona, nungah nu hi, Demi Moore hi, ahuhdoh theina ding hi ngaitonan lungthim nasatah ana ngaito in, chuteng le hiche ho jouse ngaitona in numei khat, psychics ho khat hi akithopi dingin ahoupi in, ama hitoh nasatah in numeinu hi huhdohna ding lampi ana gonna cinema ahi je. Phat ahung lhungin tunia isei u gollhangpa hi Patrick jong hi a cinema a chun lhunna ding, destination, lhunna ding khat jon dingin ahung um tan ahile, ven, Pakai vantil hon loupi tah majin ama chu vannoi a kona, leiset a kona chunglam a vah kikhoto hel mun a chun apui uvin ama chu la touvin aum tan ahi. Ama vang hilai a hin thina khatna ahilouva le destination lhunna khatna lhungpa hi khat ahitan, anina chu koi ham itile thug Patrick hin thatpa hi iti hitam, vekit leu hen kanom in ahi. Ama hi avom avom, tahsa ham, lhagao ham hettheilou thil khat ahilouva le, lhagao khat hin, lhagao bu vom le lut khat hin ahin kai tan. Ama hi apeng chot chot in, vohpi pen bang hin apeng in, ada sasa ache nom louna lam lam a che ding bang khop hin kaitho in ahung um tan ahi, ka ngaiton ahile tunia hi. I Bible chang simnau hi ka lungthim a hiche thu hi hung kasim teng le hiche hi kahin geldoh jin kati lona, chuchu hi. Khutdohpa chu athi tan ahile, Pakai vantil hon ahung pumang un, Abraham anga akoi tauve, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Chuin mihaopa jong chu athi tan ahile, ven, ama chu Bible a asut dan imu chun a chun, bailamtah in apuidoh jong um deh talouvin avui tauve, ti chun akisu top phai ti chu ihet dingu kanom in ahi. Eihon thikhol khol itiuvin hiche lai hi English Bible NIV chu kave na ahile, in hell ati ahi. He was in hell. Ama chu thohgim gentheina jouse thoh in, tunin mihaosapa hi hilai hin aume ti chu imuvin ahi. Thoh hahsa mama hinte kati ahi sopite ho, vete muvin. Athoh hahsat dan chu, Mihem in agel phat sanga jong loupi jo, ahilouva le agel sanga jong thupi jo hinte ti hi muthei in alang in ahi. Hijeh in em iti, hijeh in em iti ahile vetem in, ama chu hilai muna chun aum a, thohgim gentheina athoh a, athoh genthei behseh jeh chun ama hi ada in ahile, gamlapi tah a Abraham anga Lazarus tou chu amun ahi, ati ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen. Mi vannoiya mihem hinlai sunga Pakai nahe ho tah hi o chat chat um uvin ahi, vetem in tunin Lazarus genthei hen lang, natna hijat thoh hen lang, ahilouva ahile haosatnan ahinkho sungin bom hih hel jongle o, thi nina mulou dinga Pakai ja Christa a hinna nei, Jesu tahsanna nei jeh hi ingaito ahile, aloupina lom lom e o. Haosatna loupi tah tah ho, vannoi leiset pumpi nei sangin jong aphajoi kati nom in ahi ven, vetem in tuni hin. Mihaopa dingin phat ho ana kile tahen lang hijongle tuni hin Lazarus hi hinkho thah khat mang thei dingin vana Pakai koma Abraham angsunga atou tai ti hi imu thei sun u ahije. Hilai mun hin kaven kangaito tengle o, vetem in hinkho khat kiti ho hi o, akidang in ahi, aloupi in ahi. Eiho vang hin hinkho khat hi kum 70, kum 80 dam ding ihiuve. Hichea jong chu ithi tengle hiche lai chu tunia ingaito ho Pathen anga tou thei ding ham, Abraham anga um ding pa hi, michonpha ho, Pakai lenggam a dinga, ahiloule Pakai tahsan tahsate ho umna hi lo thei chet dingin um thei leu hen ti hi tuni hin ahung kikhom ho jouse hi ikitemnau ahiven. Tuni hin mihaosapa hi athohgim mama hinte kati ahi. Thina hi, thina jong hi ni aumin ahi. Hitabanga chun tuni hin ven kangaito jin ahile, lungdon umtah khon khat ahije. Bible chu iven ahile, hitin ana kisun in, chondih louna sumin gol le pai ho kisemun. Sum abei tengle tonsotna chenna chu amahon nachansah dingu ahi, ti hi Luke bung 16 chang 9 chun imuvin ahi. Kangaito ahile tuni hin mihaosapa hin ahaosat lai, anei lai, abol thei lai, ahiloule nomsatah a sum le pai dimset a akoi lai jin jong o, gol le pai ding chakhat cha jong hi Lazarus beh hi ana kisem doh ta hi, avang ase tave o, kati ahije. Hijongle la, thohhatsa asahna hi loupi val hintin number 1 a khatna hin vetemin. Thohhatsa asah dandan chu mihaosapa Abraham a ahin seitan ahi. Kapa Abraham, neilungset inlang Lazarus chu akhut jung mu twi dikot hen kalei didap dingin hinsolin, ijeh inem itile keima hiche meikonga gim thoin kaume, ati. Mihem khat in hiche lai chan chan geiya meikong lah a kipeh jenga um pa koma chu akhut mu a twi dap chu iti jong kachoi mong mong ding ham tin alungthim a ana ngaito kha aumin, hiche twi chu alhun kah a chu, avat lhun kah a chu gotalou ding ham kati. Hilang hijongle mihausapan athohgimna hi sang talou behseh jong hintin, hiche seh seh jong chu alei ga didap le ti ngaichatna, eagerness anei ahi ti pa chu muthei in aumin ahi. Hijongle la, Abraham in adonbut chu vetemin, kachapa, nangin nahin lai chun thilpha namun, hiche bang bang chun Lazarus hin thilphalou amun, hiche geldoh in, ati ahi. Chukalval in jong vetemin, ikah uva hin onghom lentah a kikoi det ahin, che nom jongle hikoma kona nangho umna lam chu koima che theilou, chule chua kona jong keiho lama hi koima hung galkai theilou ahi, ati ahi ven. Lhunna ni aume ti joh a asei u chu tuni hin, hoijoh pen tah hi tuni a nalhen nom am sopi, tuni hin. Aphat hi naven a, nangaito tengle, hoi pen tah hi nalhen nom am kati ahi sopite ho. Tuni hi nang dinga alhendoh ding phat, ahilouva le hiche kilhentona ding phat chu um nalai. Phat kom kom chakhat cha hi um ahije. Ikah uva, ohom lentah akikoidet ahin, che nom jongle hi koma chu. Nangho koma chu koima hung theilou ding, chuteng jongle keiho koma jong nangho lama kona mi hung galkai theilou ding ahije, ati hi, iven a le thil jouse kikhana nung kei ahitai ati hi imu thei in ahi. Mi lungset helou pa ahilouva ahile, Pathen jal a jong ima mi genthei jong ana boipi lou, ana hetlou pa, vetemin. Gol le jol, jol le gol ho jeng jong hi ana kisem talou mipa tah hi o, athoh gim genthei na lom lom e. Hijeh chun athoh genthei behseh jeh in atao kit in ahi. Abraham koma atao kit in ahi, mi haosapa, atao kit in, katao ve hepa, sopi pasal nga kanei jin. Amaho hikom a nat thoh gim a aum louna ding uvin, chule ahung louna ding uvin, amaho khu hetsah din Lazarus chu sol temin ati ahi. Ahinla, Pakaiyin ipi adonbut nam? Ahil diuva, leiset a Mosi le lhagao ho aumnauve, atin ahi. Vetemin donbutna chu iven a ahile, phat hi ipi kisei henlang, lungsetna o ijat kisei ta jongle, akidonbut thei talouna gam lhung ahitai e. Hiche chu dinmun khat, lhunna mun khat lhung ahitai e. Phat chesa ho jouse hi angaiton, tuni hin vetemin. Ama sese jong hi kingailu hitalou, amavang asopi pasal nga ho jong hi ngailutna lentah ahin nei tah hi ven a ahile, amun vang hi thoh hahsa mama jing hinte ti hi mudoh thei in aumin ahi e. Ven, hiche lai mun a hi tuni hin sopite ho, tuni a nangman Christa nakipom a, natahsan a, chuteng le Pakai henga hepa, kachonkhel tai. Hijeh chun cross chunga nathisan a chun neilhat in lang hi, neilhatna chu tuni hin kakisan tai, nati thei ahile, tuni hin hiche mun hi nangin jong nadalhah a, amavang Abraham anga tou ding nahi je ti hi nalungthim a nageldoh kha hi am kati ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Vetemin sopite ho, hichan a jong chun ngah ding ati deh pon ahi. Asei be kit nalai jin mi haosapa hin, ahipoi hepa, kapa Abraham, mithi ho lah a khat mong mong hi ahenga ache, aheng uva ache louva ahile, alung ahei lou ding u ahi, ati ahi. Hiche jong chu, hiche lai mun a hi donbut thei hi nalai ham, vekit u hite, sopite ho. Phatah a ingaito a ahile donbutna chu mu thei mama hile kilom ahi, hijongle phat chu kikhel ahitai. Amahon Mosi le Lhagao Themgao ho thusei chu ngai u hen ati kalval a chu asei ding ahet lou hitante. Abraham in hitin adonbut in, amahon Mosi le themgao ho thu angai lou u le mithi ho lah a khat mong hi thoudoh hen lang hijongle tahsan deh pouvinte, ana ti tai hi. Upai umlou ahitai e, tuni hin mihaopa ding hin Lazarus kal a avetna, Abraham angsunga nomtah a um, amu sese ahi jeng ahi, ama dingin imacha lemlo umtalou khop ahitai. Ven, tunin sopi nangin jong hiche chu nalhen ding ahi tunia hi. Vetemin, tuni hin kati ahi, tuni hin kilhen in, ijeh inem itile la bolpan, tomorrow may not be mine. Jing nikho khu keija hitalou maithei ahi ati chu. Ngaito temin, hijeh chun tunia hi nakisan louva le, jing nikho khu nanga hilou maithei ahi ati chu, la bolpa sei chu, ngaiphan kati, jing khu keija ding hita hilou maithei ahitai, ati ahi. Kagelin sopite ho, tahsan thei dol ham, tahsan thei dol lou ham chu nangin kigel in lang hin, lekhabu sun tamtah ho ijat ham khat hi kana sim in ahile, mu tampi kanei jin ahi. Jing nikho hung lhung ding ahilou vai le, phat hung lhung ding ho, Pakai Pathen in aphat anai behseh jeh ahi, ahetsah jong hiding ham ti jong chu ngaidan khat kagel in, hiche lekha ho kana sim in ahile, hilai mun a chun mihem ho, gotmun a um ho tamtah ho, hesoh genthei nau athohna ho thu ana sun sau sau uvin ahi. Lasa them hon alasah u ho kangaiton, alasah ho Pathen in apeh u ahi ti lam hephalou, amavang anop nop la asah uva, chuteng le club hall sunga ahilou vai le mun phabep a, lamlen pam dunga, eltol tah a la kisa ho, vannoi mite dinga ngainom um tah tah lasa ho jong chu tuni hin vetem uvin, lekhabu jih hon amaho chu vangam in agamu pouvin ahi, amavang gotmun a peng loi loi a agamu hi, amu hi, amu thu ho, a vision u ham ti ho jong chu ana sun sau sau uvin ahi. Hijeh chun lasa them tah tah hon jong ana seina ho, quote ana bol uvin, ana jihdoh uvin. Amahon kalasah ho hi ahin sah uva, ahin hatjui teng ule, keiho dingin gotmun a thohgim gentheina jong hi asa dehset, kat, gojuh juh in ahung ju jin, chuho chun nasatah in keiho kahin bolgimna apung cheh cheh jin ahi, ti thu jong ana sun u ahi. Alam them ho jong vetem in, Pakai lenggam a dinga akhut jah a, huhhingna kipana thupha jal a khut jah hilou, amavang vannoiya Satan ho toh kitho a, Diabol ahilou vai le Satan thanoi tha, Satan in mihem apuisetna ding mun a mi lamkai a ana pang thei ho, alam them tah tah ho jeng in jong tuni hin vangam ana lo talou, amavang gotmun chu amaho dinga achan u, ahoipen ana hi kha ta hi o, sopite ho, na ngaito kha hi am kati ahi. Ven. Hiche seh chu hipoi, sopite ho, phat hung lhung intin, nikho hung lhung intin, amavang kisih a thil phachom imu thei louna nikho jong hung lhung ding ahi jeh ven. Hi gal, ni nung teng chule rapture ahung che a, chuteng le Pakai mithengte ho, lah touva um teng chule vetem in mihem ho hi, hilai mun a chu, mitphet kha louva chu, mihem ho jouse jong hi, atoh ding dol u ham, ahilou le atoh nom pen u, vakona kikhel thei talou ding u, chance adang um talou ding ahi jeh, ti chu seidoh in aum in ahi. Hiche ni teng chule mitheng hung kilheng intin, vetem in, accident tamtah um intin, town, city lah dunga, khopi lentah tah ho dunga accident tampi hung um ding ahi jeh. Hiteng chule, o, akisukha tamna ding e o. Ipi jeh inem iti ahile, gari he ho, lenna he ho jong chu Pathen a mi ahi a, chuteng le tahsan chate hi ho chun, amaho chu lah touva hung um ding u ahitai e. Hitobang teng chule accident atamna ding e o. Ahivangin sopite ho, mitheng kilhen ahi ti chu mihon hin he uvintin, chuteng le amaho chu thinom ding u ahi jeh. Hijongle la, thina amaho chu atoupha jou talou ding ahi je ti chu imu uvin ahi. Ven, hilai jong hin Thuphon bung 9-na chang 6-na chun hitin asei in ahi, hiche lai teng chule mihon thina hol ding u, chule iti hol le, len hol jongleu amu lou ding u ahi. Chule thi alungngai chat ding u, ahivanga thina chu amaho a kona jammang ding ahitai, ati ahi. Ven. Thi jeng ding chu thil ho thoh sanga chu bailam ding ham, ati uva, thina hol ding u ahi, ati ahi. Hijongle la, hilai muna chu thina chu kimu pontin, amavang thina chu hilai muna chu um talou ding ahi je. Lekha khat kasim doh kit na chun, hiche lai phat teng chule o, vetem in mihem amang tamtah um intin, akiholmo tamtah um intin, chuteng le newsman hon, TV nei ho, TV langa natong hon jong mihem hijat amangin ahi, chapang hijat amangin ahi, tia ahin phon diu ahi. Chujeh chu hilou ding ahi jeh a amahon lahtouna, second coming ahilouva ahile, Pathen in amitheng alhendohna nikho chu aum ahitai, tiuva thusoh a chu vang asim diu ahi, asei diu ahi, ti bep ahi. Hilang jongle hilai muna chu koimachan, hilai muna chu tunia phat imu banga Pakai koma tu nei ngaidam in ti henlang hijongle, Pakaiyin phat chu akikhel tai, phat chu akikhel tai, avaigei tai, ati ding nikho bou chu hiche ding chu ahije. Hiche lai chu ngah dingin sopi, nangma kisa hih in. Ijeh inem itile hilai mun chu kinunghei kit theilouna gam ahitai. Mihem chapa lunglhaina miho bou chu hilai mun chu lut diu ahije. Mitheng ho bou hiche lenggam a chu lut diu ahije. Hebrew bung 12 chang 14 chun mithengte ho bou vana lenggam a chu lut diu ahije, ati ahi. Hilai muna chu Pakai Pathen henga ahilouva le Pakai lenggam lut dinga hi kigo a na umna am, prepare to meet thy God, na Pathen hung lhun ding chu, na Pathen toh kimuto ding chu tuni hin kigosa demin umin kati ahi. Ijeh inem itile, tu hi aphat ahije. Tu hi aphat ahije. Hiche ni teng chule o, kigotna chu, kigong kate tia kigotna chu um thei talou ding ahije ven. Pathen in asei bang bangin ve temin, hilai kon hin chedoh uvin lang hiuvin, nangho chedoh uvin lang hiuvin. Ijeh inem itile, chedoh loi uvin, thinglhang lam jondoh loi uvin, ijeh inem itile, Sodom le Gomorrah hi keiman kahal lhah ding ahi, ati jing laiya, thupeh nei chi pham itile, nung jong hung kinunghei hih un ati ahi, amaho vang ache uvin, ahivangin ve temin phat hum ding naicha khat uma, thungai lou jeh in, Lot in neipi ahung kinunghei jin ahile, kisong asoh den tai, ati jong chu ina mu uvin ahi. Tuni hin phat akilet kah a, sopite ho, tunia hi Pakai lenggam a dinga kalsong thei ding le Pakai lunggel chu, Pakai lungdei chu ipi ham ti holdoh thei dingin tuni hin kilungthim u kipe lhau hite kati ahi. Crusade tampi ibol tauvin, ahilouva le camp ibol tauvin, tuni chan a hi ijat vei hi camp a pan teitei na got ham, tuni hin ven. Ijat vei lom lom hi camp a pan a, chuteng chule Pathen hi mu na got ham sopite ho, nangma. Tuni hin kinomsot sah hih in, kinomsot hih in, ijeh inem itile, phat hi anai tai, phat hi anai tai. Hung lhung ding kon chakhat bou ahitai. Na lung na gel a, na lung na hei louva, Pakai a dinga na kipe louva ahile, tuni hin, tuni bou ahitai je, ajon kasei jin la bolpan, tomorrow may not be mine, ati chu. Jing nikho teng le, jing nikho a dingin na hinkho hi koi hih in, ijeh inem itile, jing nikho chu koi a ding ahi nangin na hetapoi, nang a ding hi khel khel talou maithei ding ahi je, ti hen, ti hi seidoh nom u ahi. Ven, thina hi ni aumin ahi, thi dan ni aumin ahi. Khutdohpa thi tan ahile, vantil ho ahung uvin apomang tauve. Chule Abraham anga akoi tauve. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Abana thi dan ni khat aum kit in ahi, ven. Mihaopa chu athi tan ahile, avui tauvin ahi, ati ahi. Lhunna ding jong ni aum ahi ve temin tuni hin, mihaosapa chu thohgim genthei jin aumin, kanin ahilouva le meidil a aumin ti thu ijauvin ahi. Angaichat chu tui glass khat jong thum ngam talou ahi je, amavang Lazarus in ahin choi ding akhut mu a, vat khat sese chu angaichat chu athum thei bep ahitai. Hijong chu ama dinga kisanpeh lou ahi nalai ahi ti hi sopite ho, nasuhmil lou ding ahi je. Chutobang banga chu lhunna ding khat um kit chu ve temin Lazarus alhungin ahi, Pakai Pathen vantil hon ama chu apui tauvin Abraham anga akoi tauvin ahi, ati hi tunin sopi, nang le kei lhunna dinga Pakaiyin agot ahi je. Amavang sopite ho, tunin nalung nahei louva, Christa cross chunga akikhetbeh a, ana tenga asutnau thisan put ho, chuteng le akhut thingkil maha a kona hung pot thisan ho, nang lhatdohna a kimang thisan ho ahi Pakai Pathen in. Nangma hin nachohdoh ahitan, nalhatdoh ahi. Hijeh chun Pakai henga, Pakai, nei lhatdohna hijat hi kakisan in. Chuteng le, hiche a hin Pakai, nangma kahin tahsan in, na anga ding kahung taiye. Kachonsetna ngaidam in, nati a, tithei jouse a dinga, hiche hi gotsa um ahije, Pakai in akin nabol chai hitan, tuni hin. Nangin nakin nabol nailou ahije, nakin nabol chu, Pakai henga naki surrender a, nachonsetna naphona, Pakai angsunga naphona, kei michonse kahi, nei ngaidam in, naheng kahin jon e. Nathisan hi, tuni hin, kei a dinga, huhdohna thisan ahi, lhatdohna thisan ahi, itlou hilai lhatpa, tia nahin bol a, nahin jon a hile Pakai in nangma hi, nana pom ding ahi, ti chu tunia isei thei pen u ahije. Pathen in athu iseidoh nahou, ibonchauva dingin, alenggam ilo theinauvin Pakai, ahung kit tengle ilamto theinauvin, ilungthim u kot honnan, athu hi iseidoh ho ibonchauva dingin, Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e.